martang yang mahita. Asiniro hamadihamu doh dame nasian di batamata, doh nasianan Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Atani di batari kita iman tersurat di 1 Tesalonika 3 ayat 1 ayat 10 songono mahatani di bata. Ala naso tartau kami be sihol nami dinggado di rohanami holan hami ma jolo tading di huta Aten. Gabi kusuru hami ma si Timoteus angginami jala naposoni di bata makubasi barita nauli na siya Kristus asa di batu buro hamuna jala dipudai hamu marhapor syaun. Asa unang dinggilkon akka hapor sukoni nadiba siyak kamu ay di woto hamuru tusidu hita di padiri. Ay di tonga-tonga muna dope hami nunga hulubau kami hiat tuamu. Naneng masa akka hapor suhot tu hita songon nang masa tutu patar di jolomuna. Di bahini dang tertaun aku be gabi husuru nama nakasi hapor syamuna ati beha nang di juni si bangun juni hamu. Gabi bago po maun di halu jauh kami. Alay dung mula si Timoteus tu hami siya kamu dinggado di baritahod tu hami hapor siya muna do hokolong ni roham na akop ni i. Di baritahod do muna marningot hami dohot sihol ni roham muna. Nang ida muna hami songon hami nama sihol tu hamu. Di si matarapul hami marningot hamu ali akkadongan. Di bayan hapor siya muna nang pedi duni ragam ni hagugutan do hapor suho kami. Ay na mangulu mahamin waing anggohot hamu jongjong baru jahat tutuhani. Ay hamula tu dia matarleo kami tu di bata balos ni salut alalas ni roha na hudala hami ni curun di bata nami marningot tamu. Borngi do arya lubi simurung do tangyan nami. Asa anggia idan nami buhimuna laos patik koson nami. Ia adong dope hahurangan di hapor syamuna. Alay di bata amata sadiro Tuhan Yesus Kristus ma pabulus solakka nami Tuhamu. Alay di kuhi jala di tabay Tuhani ma haholongan rohamuna samahamu. Nang tu salud songon holong ni roham nami di hamu. Lahu patuguhon rohamuna gabi soha surahan marhaba diyaw ni jol di bata amata. Dinaroi Tuhan Yesus rablo salud akka nabadiana. Ido saha na dia makadonga saha porsyaon adorang so tapa hiba-hiba turpukon adong masada barita na mardonga puda ima barita taringot tu sada danak na say di manjahon yanakon na mulai mekmet semuli danak say di manjahon na toras na doho oma na bapak nama sada danak yanak konon ala kibitulan ibana olan ibana bawa 5 ibotona. Jadi das tong si akai botonai di manjahon tong 5 itu nasi bawang. Bapak na di manjahon akhirna dia makarungan nasa di manjahon anak naon melemit ternyata satu nama gudang bahkan satu nama rumah tangga. Dia makadamang do dainang tung mananga hapi subui di boto ibana macam panggu pinang di boto mangulaw-ulaw na pinang di boto sadok tung holan na mangidui doma ulon na tu nama tua hola songon ima ujung na tung sohyado haruar sian anak naon ima ngulu nama dok mulia tu di bata dang di boto mulaw-ulaw dang di boto mananga jadi ujung na di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna holan na panaritaw ma hapariron jala holan na manalahod di batama ulaw-ulaw niyon jala tusarong do ima nang di parminggon na tusuhyado biyo romarminggo siya pertanyaan sadok babutul-butul do holan niri mani ngomapay mangul na maton holan na makosomi jala holan na manalahod di bata saya di hati dak ko sa dia taw ma daangarong di batam jala songoni mebana terus usaha tu nama tua merpugus ma amaton ngehebs artana kata one jual ayang go bapak nana julu namorado alai alani anak nona semule met sahat tu nama tua terus manja dan diwoto muda-muda dijual oti-oti mata nona sahat tu na merpugus
Ado beringot tadi si dia makadunga saha porsiaon ima hala naso olo madok moliate di hatani di bata. Ima hala ima nakin salamat dasor si galuhutan. Ima nakengani hala naso olo ima marpatuduh dirida tu hatani di bata. Lau sido nanain dohonon ni hatani di bata marhite si Paulus tu si Timotius. Walaupun Timotius masih muda di ima nakin dididik nang me dope nang pengusaha pani poso dope alai nunga hidupnya hidup ima bekerja untuk Tuhan. Hidupnya ima nakani holan mabari tahun mula ulaun tidak pernah merasa capek. Laus ido gabe sada nang berengota ujahan nama sebelga siat turpukom. Dia may ima kebanggaan bakka sarupa di songon tema ni turputa. Setia mengikut doa makobasi Tuhan. Halak na setia mengikut Tuhan jala halak na burju makobasi karejo mula-ulaun bahwa usaha tidak pernah membohongi hasil. Itu ikon yang dokter. Mulu burju dum ledek dari mana marsikola, burju marsiajar, burju marnatoras, burju marminggu, burju martuan saya kendam percaya. Dia pasti bisa ikut bisa imanakani mulolonna setia jala tutong ibana dang raparo nih. Saya tidak katakan gawe kaya, saya tidak katakan juri orang hebat, bukan. Alen yang nota ima dang songon ilustrasi kani parir manang pe gawe holo nama juali tano gawe satu nomor pugu satu nama tua ibana ba parir manguluna danga dong patar di ibana kesak sia danga dong kesak sia di ibana danga dong di ibana patureho diri danga dong bahu baik maningum alania aladang setia aladang dimulai sian siak metonna makobasi Tuhani alani molot di idok setia mangihut do makobasi Tuhani do halak na setia do alat na makobasi Tuhani ido na pinasahat ni si Paulus tuhuria Tesalonika alani berengot tama na perjulu na idok tadi tupukon na luar biasa cara ni si Paulus do si Timotius makobasi dihuriai ima pengorbanan makobasi dohot dang diboto loja ido nanai nyotota sahala perhubas ikum marsiajar do ibana marhau duhon songon Tuhan Yesus na setia mengutus debata jalan makobasi di bagasan hure tanpa mengharapkan puji-pujian tanpa mengharapkan ima di akka unsur-unsur naas tidak ada motivasi yang lain di hati Paulus dan Timotius hanya yaitu aporsiaon do magudang huria Tesalonika. Itu masih menarik tadi di ayat 1 ayat 5 puji-pujian ni si Paulus tu si Timotius dung dibigi jala di ida madok mauliate apostol Paulus marnida do ubigi huria Tesalonika alania ala magudang di hatani di bata karena mereka bekerja di dalam firman Tuhan. Dangadong na malas. Dangadong na surut. Alai hurit Tesalonika menjadi contoh dan teladan bahkan role model moloteida di ayat sebelumnya gawe sitiru do hurit Tesalonika di huta tuluat Makedonia do Akaya. Bayi hebat narupani. Pola dok marlupuk hatani di bata itonga-tonga ni Tesalonika luar biasa bakasah mabaritai idona tidak di bidusada ayat 1 ayat wali saat mabaritai nama dok ima hataridan bahwa huria na misioner na bertumbuh ha porsionna sida las rohani si Paulus tina makobasi ras rohani si Timotius mabigi huria Tesalonika ima dan sumurut tapi mereka bertumbuh dan mundur nang semangat nasida ido huria na magudang huria na setia na berdua hun nang tira dia ayat 1 ayat wali luar biasa do si Paulus makka mulatehon dia me di do ibana huria Tesalonika anggia matarbahin nasida marhagugun mani Tuhani unang adong ganggu binani akka namasa aro kana masa gurang akka namasa akka perpura haliluon
Dipanggil apostol Paulus anggiat mamarurat jala tugu ha porsion nasida di Tuhan Yesus asa mangulu parsoran nasida anggiat lam tumajuna dang marpepeng alai lam magurang mania satu namar perbui tani masai rikok dututu di partikia sono pakubasion somo namasa di Tesalonika semangat makir pasi akarus dihure asa gelam masihul jala lam matoras anggiat mahure gabe tau tiruan diakka nauli nadinggan Yusidia ka pangalaon na patut na marguna akan alam bui iman akangani tarudi halak na mangkutud Yesus alani ure alani hitang lasodo sososo ni si Paulus tuhuria Tesalonika di sosohon ibana do lam bertumbuh manian lam magudang manasida di parsauran dohot di hatani di bata unang be sumurut ay sipata gudang do kahuri songoni hodan na marumutu lam sumurut unang manian lam unang mamar pepeng unang mamabiar sipata na gudangan aka huria na lam mabiar hulit rupane mabiar imana di aka pengeluaran mabiar ibana di masa depan mabiar imana nang di parangulun airna dang boy gabe role model dang boy gabe tiruan tuaka na asing namangihuk na indohono ni turpukodo ima di ayat siya 1 ayat 10 madok mauliati tu di bata jala marlas di roha kodo patut madok mauliati tu di bata marningo sudi asin ni rohana siala nalam rarak jala mangerbang pajak kunon di akadongan di barita nauli nampe bangadupi hamau lebih jala odo na madok mauliati si Paulus tuhuri ala huria tosanika nanggabi contoh nanggabi tiruan marupon akan humaliang tarbarita maha porsionna tarbarita ma nang hatani di bata dinasida tarbarita ma idu benokeng sardo barita tuhami ido nakengani nang lam burjuham lam na swadong be akapar de bata siliban nang sorong bi akan alam berdetu lem maju manasida huria Tesalonika semakin sarma baritana tu akka ulau pakubasion do penjakonon di bertanauli bahkan pembangunan rohani gudang ma aka pimpinan seminar gudang ma disinakan ngani ima aka pertanyaan gudang ma KKR gudang ma ima terbari matama tunasida ima gudang ni aka parbarita nauli nagabi gudang di huta Tesalonika. Huria Tesalonika menjadi gereja yang sungguh luar biasa dalam bentuk pelayanan berkembang. Pakubasuni songoni do nak kuria ta ikut berkembang huria nama dok mau lihat itu di bata jika gereja itu dapat mengembangkan sayap pelayanan udah kalau di bagasan tetapi mampu mengembangkan keluar ido huria jadi songoni do kana porse be udah kalau diri tetap sarion alai kemampuan kita di saat kita bisa mampu berbagi. Napar purima di ayat 10 1 ayat 10 tuli lam tugu haporsen nasida so hasurahan idok manaknya ni marhaba diaun dia dopan ni di patah odo napar pumi dihirim apostol Paulus ido ngodu ni naporsea ima marhaba diaun dak kasurahan lapatan ni ngulu na marhaba diaun ima pabahirhud dirina sian akana somal paholang dirina sian akahadusaon sian aka perjujion sian aka permabuhon sian aka marhatarorang sian aka narkoba sian aka kejahatan sian aka napatahata do sian aka hulumun itu hala na habadion pabahir ko dangolo imana kangani songon na ido ni parpesalmen sedeng ido ibana mertua mahala naso oro sehudulan akado pangarehe do akaparcah mertua do aladang masuk tu kelompok niha kana cahati songon ido nang ngodu ni huria Tesalonika di judo asa marhaba dia songon hala na marhaba dia ni ido nakangkani marurat mabagas ya porsiaon di hata ni di bata ternyata ikon lentarida ma kualitas iman hatu wota di ganup perdalanan ninguluta
holan Kristus ido. Tong isi do kana badi ima akka hala si huto Kristus nang badia alani Kristus jala songo pangalahoni Kristus Yesus pangalahona dohot parohon asa si parangehon ni akka nabadi ima di haringgason di hadungoon dohot diulaon ni debata ulaon para serohaoni. Amin. Muliate mariho ale Tuhan debata. Amin.